Tere päevast! Eegi mitte tere vanal lõunatist võiks öelda, et hommikust on jätukene hilja soovida, aga lõunad on jätukene vara soovida. Et tere tulemast, kell on saanud 11 ja täna on taas käes kolmapäev ning taas on käes Smiley webinari aeg. Mina olen Viivika Smileyst ja räägin teile täna RSS vuost. Enne aga, kui me siin kohe päris teemasse lähme, siis teeme paar minutit niisama juttu, sellepärast, et me tahame seda webinari jagada mitmesse erinevasse kanalisse ning see võtab sutikene aega ning see tutvume. Ja see on inimeste kogunade ka enne, sellepärast, et me tahaksid ka hästi paljud teid kohale jõuvaks siia ja hästi paljud teist ka näeks seda webinari. Esimese asja ma küsiksin ka teie käest, et pange palun kommentaaridesse kirjad, et millise kanali kaudu te täna siia kohale jõudsite. Et me oleme siin turundanud seda neid üritusi erinevaid mitmes erinevas kanalis, mitmes erinevas Facebooki grupis, oleme teile mujal turundust. Et tahaksimegi teada, et kus kaudu sa siia kohale jõudsid. Kas see tuli mõne Facebooki grupi kaudu, kui jääb mõne grupi kaudu, siis millise grupi kaudu sa jõudsid siia või sa kuulsid meist mõnest reklaamist või said mõne kirja meie käest või kuulsid õppis sõbra käest. Et igast tähes pane palju kommentaaridesse kirja, millise kanali kaudu sa jõudsid ja siis me teame ise ka veel paremi, et milline see kanal on me kõige paremi töötanud, ehk kui millise kanali kaudu me saame kõige rohkem teid päriselt vaatama siia. Ja aitäh, Eve, juba sinu vastus on käes. Suur aitäh sulle. Meil siin on käimas siis webinaride sari. Viis webinari on toimumas. Esimene neist rääkis sellest, et mis moodi... Kõige esimene oligi, ma ei mäleta, eelmine kord me rääkisime Facebooki, aga mis esimene oli, mis moodi teha webinari ja täna räägime siis, mis moodi RSS voogu lisada oma kirja põhja sisse ja läbi selle teha kirja põhjase tegemine hästi palju lihtsamaks. Siin meil üleval on kohe ka link, bit.ly/smileykoolitus, seal saate vaadata juba olnud webinare ja tulemas on pärast tänast veel kaks tükki. Tulemas on siis veel kaks webiseminari, üks meist räägib sellest, kuidas võimalikult hästi kontakte segmenteerida, mis on need põhitõed, mida mis andliku kliendi kohta kokku koguda, et see segmenteerida oleks võimalikult tulemuslik ja sul endale kasulik. Ja teine, mis veel tulemas on, räägib tõmmeleks peest ära, ma pisega mina peal ingi peale vaatama aga meil on kaks tükki tulemas veel ja need siis saate ka veel üle vaadata ja ennast kirja panna allaleval lingil ja täna räägime RSS-ist. Nii, ma vaatan teie vastuseid siin, siis tundub, et kiri on päris populaarne, et 4 inimest on juba meil vastanud siia, et nemad on saanud meie käest kirja ning kõpi selle kirja on üritustele kirja pannud ning ka Facebooki Eesti virtuaalsed assistendi grupp on siis tundub, et on koht, mille kaudu on jõutud siia kohale. Väga tore, väga meeldiv. Nii, lähme siis tänase teema juurde ka. Täna me räägime RSS uudisvoost ja RSS, või mitte uudisvoost, et voost üldse. Ja RSS voog on siis jookane tore tööriist, millega saab oma kirja põhja tegemise teha hästi palju lihtsamaks. Et kes meist ei oleks teinud kirja põhja, kus on erinevad tooted, et seal on pildid, hinnad, väike lühikirjeldus tootest endast ja kõik see on hästi hea asi, mida me kliendile tahamegi välja kuvada. Aga vahel võib tunduda, et see toote sinna üks haaval ja kirja põhja sisse toksimine on üppeski tüütu tegevus, et võta see pilt lae alla, teeda väiksemaks, laeda smailis ülesse, siis kopeerin ja tekstikiks sisse, et sükkane üppis üksune tegevus. Ja tegelikult seda tegevust saab teatud juhtudel kergendada, saab teha kergemaks. Ehk siis kui sul on olemas veebipood ja sa tahad oma tooteid veebipoest kirja põhja sisse tõmmata, siis tegelikult selle jaoks on olemas see sugune tore vidin, tore võimalus, mille nimi siis ongi RSS voog. Ja see RSS voog on sisuliselt selline nagu tekstifail, mis on üleval teie enda kodulehel, ta on niikuni olemastel ja seda tekstivoogu me saame siis kirjapõhja sees ära kasutada selliselt, et seal tekstivoogu sees me korjame üles kõik vajaliku informatsiooni, alates toote nimest, toote kirjeldusest, hinnast ja ka pildi saab selle kaudu kätte ka kasutada Smiley pluginat. Ja selleks siis, et see RSS voog võimalikult hästi teil töötaks, olekski esmalt vaja teil
installida Smiley plugin oma kodulehele. Ja mina täna näitan teile ette seda, mis moodi see asi käib WooCommerce'iga. Kui teile mõni teine veebipool, siis see veebipool pluginele installimine käib sisuliselt sarnaselt, aga ma just näitan siis ette, mis moodi see WooCommerce'i asja baasi käib. Ja samuti ma näitan teile ette, mis moodi seda RSS Woo, saab siis kätte ka kodulehelt niimoodi, kui see pluginet ei ole paigatatud, aga tahad ikkagi seda võimalust kasutada, siis mingit tihmust saab ka niisama kätte, et piltega niimoodi ei kaasa tulla. Nii, aga mis seal ikka? Hakkame vaikselt peale. Täna väga pikad teooriat ei tulegi. Ilmselt tuleb üldsegi päris ühike webinar, sellepärast, et see tegelikult on selline päris lihtne tegevus. Nii et jagan oma ekraani ja hakkame peale. Läheb et kõega, jagan ekraani ära ja siis juba lähme edasi. Või. Ma siis olen nüüd tegelikult WooCommerce'is, õigemini ma olen WordPress'is ja WordPress'i peale on paigatatud WooCommerce'i plugin, mis siis näitab ära, mis tooted ja veebipoes olemas on, et siin edeks ongi sükane tore väikene veebipool, kus on tassi kogid müügi. Näita ka vahepeal ära seda, milline see veebipoe leht ise välja näeb. Meil on tehtu sükane test, demo sait endal, siis tassi kogidest. Kellele meeldiks tassikogid, eks ole, sükane mõnus majus ja tekitab kindlasti hea suju, hea rõõmu ja näevad juba head välja ka lisaks sellele. Ja sükane väike demo saitame, kus me siis viime tassikoke. Ja kui me siin lähme toodete alla, siis on olemas erinevad tassikoke. Täiesti tavaline veebipood, kus on olemas toote pilt, on olemas tema kirjeldus, hinna on kome juures, hind on juures. Ja peale klikkides avaneb ka lisainformatsioon, siis kogu see info, mida taaselt veebipoodi üles paned ühe toote kohta. Ja kogu see info tegelikult siis on võimalik ka kätte saada niimoodi, et seda mitte ei ole siis head veebi lehel näha, vaid seda näeme ka meie Smileys ja saame teile selle informatsiooni tõmmata kirja põhja sisse. Kuidas siis seda teha täpsemalt? Läheme siis tagasi sinna kõhu poole peale, siis kuidas see näeb selle veebipoe kõht või siis sugune sisemus välja rohkem. Ja see on siis kogu seda asja tegema hakata. Rismata ja vaja paigaldada Smiley plugin. Smiley plugina WordPressis, sa leiad üles pluginate alt. Võtad siia pluginate peale. Hetke ootad, kui see leht ära laetakse. Ja siit ülevalt nupu pealt add new plugin. Nupu alt hakkad otsima Smiley pluginat. Kirjutame siia sisse Smiley. Ja pakutakse meile välja paar erinevat Smiley pluginat. Esimene, mis pakutakse välja, on WordPressi enda plugin. Sellega siis saate teha uudiskirjaga liitumise vorme. See jääd seda niimoodi, et see vormi kaudu liituv inimene jõuab ka Smileysse. Ja teine plugin, mis meile pakutakse, on Smiley for WooCommerce. Ehk siis võt selle nimega plugin on nüüd see plugin, mis oskab siis tekitada RSS uudisvoogu, millega te saate need ooted, mis teil veebipoes olemas on, tõmata ka Smiley kirja põhja sisse. Esial, kui siis installite, siin peaks olema üleval siuke install now nupp, kuna ta juba olemas, mul on siis mul seda nuppa enam siin pole, aga installite ta ära, siis ta võtab hetke aega ja siis saate ka aktiveerida. Kui see leht tähed eest ära, siis ka siin plugin, et all on siukene teine alalõik, nimega installed plugins, kas selle ajal teete selle plugin uuesti ülesse ja saate siit teda aktiveerida. Eks siis kindlasti peab see plugin olema teile aktiveeritud olekus. Ehk siis, kui mina võtta hekel siia deactivate peale, siis ta muutub mitte aktiivseks, aga teie kindlasti vaadake, et oleks siis aktiveeritud. Ehk siis see activate nupp peaks olema vajutatud. Siis saate plugina kasutama hakata. Kui te aktiveerimise ära teete, siis tekib teile siia menüüsse juurde sugune väike smiley nuppukene. Ja selle smiley nuppukese tekitaski see sama plugin teile siia. Kui me siia Smiley peale vajutame, siis esmalt, enne kui pluginat kasutama hakata, on vaja sarnane siduda teie enda Smiley kontoga. Ehk siis esimesel lehel kohe see plugin küsib teie käest seda sama informatsiooni siit. Ehk siis subdomeini, API username ja API passwordi. Selle info saab nüüd kätte Smileyst. Ehk siis kui see leht on tühi esialgu, siis te lähete oma Smiley konto alla. Võtate lahti seadet ja võtate siit lahti liidestused.
liigestuste alt loote uue kasutaja. Siin ta ütleb teile kõige andmed ära, mis teile siia vaja sisestada on. Ehk siis alamdomeeni ütleb teile ette. See sama alamdomeeni panete siis pluginasse kirja. Siin on ka kasutaja nimi olemas ja salasõna olemas. Ja see kasutaja nimi on siis see sama numberi tähe joru, mis tegi ka siia alla ühele selle kasutajale. Ja siia kirjadusse märkiga siis ära, et see on WooCommerce plugin. Siis teate hiljem ka, et millise API kasutajaga on teil mingisugune liidestus siin all seotud. Saastate selle ära. Ja nüüd selle info, mis siin üleval on kuvatud, seda kuvataksite ainult ühe korra. Ehk siis kui te selle info korra olete näinud, siis kopeerige see info omale kuskile Wordi näiteks, kui te kogemata refersiidete lähele, siis see info kaab teile eest ära. Samas, aga seda tegelikult te rohkem teie kas te küsite ka, seda ongi ühe korra vaja. Ehk siis nüüd sel hetkel, kui te seda pluginet aktiveerite, siis seda infot on vaja, hiljem seda uuesti enam vaja ei ole. Ehk et kui ma selle lehend ära refreshin, siis tegelikult see sama WooCommerce plugina tekst on mul siia allas ja see API nii-öelda nimetus jääb alles, aga seda keyd, ehk siis salasõna ma enam ei näe. Ehk siis sellepärast jälke, et see eelmine info on kindlasti enne ära salvestada teie kuskile või siis panna kohe sinna pluginasse kirja. Ma korraks olen uue kasutaja veel teile siia. Ehk siis siit on näha, et siin alamdomeen olemas. Selle alamdomeeni kirjutate siis siia subdomeeni lahtrisse. Siis järgmisena võtate siit kasutaja. Selle kasutaja kopeerite siit ja paigaldate ta siia API username lahtrisse. Ning viimasena võtate siis salasõna, ehk siis selle siit kogu selle pika joru kopeerite ja paigaldate selle siia salasõna lahtrisse. Kui ikka on olemas, salastate ära. Siis seda hakata seda plugina kasutama. Ehk siis see pluginaga on tegelikult nüüd mida saab veel tegema hakata, aga meie siis täna vaatame siin just seda poolt, mis siin tagapool on siis RSS feed. Kui see info on olemas, saastate ära ja lähede siis RSS voo peale. Ja siia uskab siis meie plugin välja lugeda teie veebipuas olevad tooted. Ehk siis need tooted, mis te veebipuas peale sugu müügil on. Siin on võimalik võtta erinevaid voogusid välja. Ehk siis kui te esimest korda selle voo aktiveerite, siis kuvatakse teile all products, ehk siis kõik tooted. Ma teen selle settega siia endale ette kohe. Niimoodi. Ehk siis kõik tooted. Ehk siis siin on näha, et siin pole kategooriad sees ja see RSS voog on siis selline, nagu ta siin all on. Ja see ongi siis RSS voog, ehk siis see nii-öelda see info väli, mida me hakkame Smailis kasutama selleks, et need tooted tõmmata Smaili sisse. Kirjapisa sisse. Ja kuidas siis see osa käib? Ja tundus, et see esimene pool nagu tundub üpriski lihtne. Kui tekis mõni küsimus, vaadake kommentaaridesse. Ma hetkel need ei näe, kuna ma jagan oma ekraani, aga kui ma muu jutu ka ära räägin soali, siis ma vaatan teie kommentaare ka ja siis vajadusel vaatame uuesti kõik üle, kui kuskil mingi asja segaseks, midagi ei aru saamatuks, siis kirjutage kommentaaridesse ja vaatame varsti üle. Nii, aga nüüd meil ongi põhimõtteliselt siis WooCommerce või siis WordPressi poole peal kõik valmis ja järgmine samm, mida me teeme, on see, et me lähme Smailisse kirjapõhja koostama. Ja lähme Smailisse tagasi ja lähme siit seadvetelt ära ja lähme kirjapõhjadesse. Nii hakkame tegema muud kirjapõhja. Mina siin täna ei hakka päris nullist tegema, ma lähen natuke lihtsamat teed pidi ja võtan ühe olemasoleva kirjapõhja aluseks ja võtan näiteks selle lilledama siit. Sõikene ongi paras jagu veebi poe kirjapõhi, kus siis ongi hästi hea lihtne näeda, mis moodi kautta sisse tulevad siia. Kirjapõhi on olemas ja kui te olete põhimõtteliselt nagu see kirjapõhi on enam-vähem ära kujundanud, ehk siis teil on olemas mingisugune päisepilt, mida te tahate näidata, te olete siit värvide alt paika pandud üks nupuvärvi, et siin hetkel on sõike rohaline nupp ja et see nupuvärv on paika pandud, kõik muu on siin kirjapõhjas tehtud juba, siis selleks, et tootin sisse tõmbama hakata ja ma ei taha sukkest asja siia teha, siis ma tõmban siit vasakult poolt RSS-i kastikese siia oma toodete kohta, kus ma lähen tootid pakata panema. Ja järgmise asjana võtan siia valiartikli nupu peale
ning seejärel lähen korraks tagasi oma veebipoodi, ehk siis oma WordPressi ja kopeerin siit selle lingi, mis RSS Voo Smiley plugin mulle tekitas. Kopeerin selle, lähen tagasi Smileysse ja siin nüüd RSS Voo urli juurde ma panen selle sama lingi. Ja kui ma vajutan siia refresh nuppu peale, siis läbi selle sama lingi tõmmatakse nüüd kõik need tooted, mis selle lingiga kaasa tulevad, ilusti mulle siia paremale RSS Voo tekitajasse nii-öelda. Ja ma saan siit hakata valima, missuguseid tooteid ma tahan oma kirja peale sisse panna. Näiteks täna ma tahan teha soodus, näidata välja, et mul on, tahaks ostma soodatele piparmündi tassikooki, siis kiirsi unelmat ja muidugi oore tassikooki, kellele ja maitseks oore tassikookis. Ma vajutan okei ning selle peale natukene läheb töötamisaega ning need tooted tegivad ma see kirja peale sisse. Tuli ju kaasa pilt, tuli nimi, tuli sisukirjeldus ja tuli hind kaasa. Ja nupp ka, et kosta nupp tuleb kairusti kaasa. Kui sa nüüd teed seda asja, siis mida kui me nägime kohe on see, et see tekst natukene on sükene mitte kõige ilusam võibolla, ehk natukene mis sa töötavad teha, seega mis pead see tekst ise siit natukene ümber tegema. Ehk siis kirja teksti värvi saad ise uuesti paika panna, nii nagu ta see olema peaks. Minul siin peaks olema sükene hall tekst. Ja kui ta kogu seda pikka kirjeldust ka siia kaasa ei hakka tuulma, kui see läheks väga pikaks, siis ise valida, mis sa tahad kaasa panna. Et väga tõesti piisab enamasti, kui sa võtad sellest kirjeldust esimese lause ja võtad selle siia alles. Samamoodi ma tahaks natukene siin teha veel ilusamaks seda, et see pealkiri oleks mul mitte siis tavatekst, vaid ilusti pealkiri, natuke suur on ta küll. Ja hind on ilusti olemas. Nii ma tahaks, et ka see tekst oleks mul hoopiski keskel. Niimoodi. Ja teen selle sama asja läbi siis kõikide nende nuppudega, aga lõppkokkuvõttes see ikkagist on oluliselt lihtsam tegevus, kui hakata üks saavu kogu selle teksti kuskilt mujalt kopeerima sisse. Lähen selle pealkirjaks ja võtame siit selle ära. Siia paneme ühe tühiku ette ja selle paneme keskele. Ja teid sõksid asja läbi siis kõikide oma toodetega, mis sa siis sisse tõmmasid. Ja saadki omale lihtsasti ja hõlpsasti kirjapõhja sisse tooted. Nii selle võtame maha ja nii. Nüüd on natukene, kui läheb sugune hüppa, ehk siis kui sa saad seda hüppamist paremaks, on see, kui sa natukene lugika seda teksti. Näiteks siin ma tahan panna siia tassi kook talle juurde. Oksti, natuke oleks valesti. Ja siia paneme ka ühe tühiku vahele. Nii, ja siis ma vaatan, et siin on natuke vähem teksti ja niimoodi saan täna vähem ühe õigele reale. Ja siis tuli kokku sellukene täitsa mõistlik moodus, mis moodi, et toote, et see kirja peab sisse panna, ilma peaksin kõik käsitsi hakkama ümber muutma. Mis selle nupuga tegelikult veel teha annab? Kusutame seda ära, sest et tegelikult seda varianti ma ei kasutagi. Nii, sellega. Ma võin siia veel panna erinevad tooted sisse. Panen siia ühe RSS Voo veel juurde. Ja nüüd ma panen siia selle sama lingi. Aga ma tahan siia panna nüüd tooteid mitte kolmes veerus, vaid näiteks kahes veerus. Või siis 1/3 + 2/3. Ja ma saan ka valida seda nii-öelda välja nägemist, ehk layouti, mis moodi need tooted sisse tõlatakse. Teis panen kahes veerus tooted ja valisid 4 tooted omale. 1, 2, 3, 4. Okei. Ja mulle tõmmatakse tooted sisse kahes veerus ja 4 tooted. Ehk sa saad ka seda layouti siin ise ilusti sättida, nii nagu sa tahad. Ja kuigi siia ette jääb see RSS kastikene ka, siis selle pärast aga muretsega, et tegelikult seda alles ei jää. Kui ma nüüd selle ära salvestan, tassi kook ja salvestab.
ja teen selle eelvaates lahti, siis on see toode ilusti olemas siin kõik. Nii ma arvan, et mul ikkagi tuli nüüd see RSS kastikäänsid kaasa, et selle asja siis kustutame seda ära. Niimoodi. Ja salastame nüüd uuesti üle. Siis seda kastikas kaasa ei tule ka, et nii kui ma teie vaadet vaatama lähen, siis on ilusti olemas ma siin pakkumised, nimi tooted, tekstid ja nupud. Ja nupud just töötavad ka, kui ma siin nupuna vajutan, siis ma jõuan niimoodi lõpetasin kogu jagamise, pildi jagamise ära olen tunne. Ja ka uuesti oma pilti, vabandust, sellepärast läks natukene üks vaada hakken kinni. Nii, ehk siis kirja põhi on ilusti olemas, ma siin võtsin need RSS kastikeselt vahelt ära kirja põhjast ja kui ma siin lugu peale vajutan, siis ma jõuan kirjusti oma veebipoodi seda õiget toodet ostma. Ehk siis saab niimoodi hästi lihtsasti kaasa tõmmatud tooteid. Mida siin tegelikult annab veel teha lisaks sellele, et tõmmata tooted siis kogu seda toote kupatust. Me saame tegelikult siin valida ka siin RSS voos seda, et millist tootegruppi me tahame tõmmata sisse. Ehk siis kui sul on WooCommerce'is tehtud tootegruppid valmis ja sa tahad näiteks täna teha soodus pakkumist ajalt šokolaadikassi kokkidele, siis siit RSS voolt sa saad ka valida millise tootekategooria RSS voose tekitada omale. Ehk siis nii aeteks täna võtasid ainult šokolaadi tassikoogid, sellest on see ära. Siis see link kohe jõuene, ma pean ka korraksin veel refreshi tegema. Ja valin juhusti RSS voo ja mäle see link läks pikemaks. Ehk siis nüüd on ma siin natuke pikem link, kui linkid on kirjase kategooria on šokolaadi tassikoogid. Ning see tähendab seda, et nüüd, kui ma seda linkisid kopiirin, siis mul tulevad kaasa ainult šokolaadi tassikoogid. Ehk siis mingi konkreetne kategooria, mida sa oled oma poes kirja pannud. Ja kui ma lähen nüüd tagasi Smilisse, võtan uuesti lahti oma kirja põhja ja panen siia järgmise RSS voo sisse ja panen nüüd siia selle uue andmevoo, paneme tõend ühes veerustena seekord, siis refreshin ära, siis mulle kuvatakse ainult šokolaadi tassikooke. Ehk siis kui mul on kolm šokolaadi tassikooki poes müügil, siis kuvatakse need samad, mis siin olemas on. RSS Advanced settingutelt, siis sa saad ka tegelikult paika panna natukene erinevaid seadeid, mis muudes ja vooksudisse tõmmatakse. Näiteks, kui ma tahan, et ma peakirja teksti värv sisse tõmmates oleks siin, näiteks. Ja hoostuse hind oleks mul paneme rohelise. Ning ja nüüd vajutan siit okei. Siis ta tõmbab mul sisse nüüd see šokolaadi tassikoogi. Nii, ma ei tõmmanud sisse selle, jah. Väga hästi. Aha. Uuendame ära, võtame selle täpi liisu siit kaasa ja okei. Siis see tekst tuli sinine. Kuskil on mul hind ära kadunud. Aga põhjus saab niimoodi teha. Proovime uuesti. Proovime seekord siis teha teda kahes veerus. Võtame kahes veerus. Pipparmündi ja täpiliisu. See pilt kuidagi läks juba naljakalt kortsu seal. Ja tõmbame uuesti sisse. Ning tuli tekst uuesti sisse. Ehk siis kõik peab just nii nagu vaja on. Ühes veerust võib seda pilti natukene naljakaks tõmmata. Ja see uuesti korda ja tegelikult saangi niimoodi maailma sisse tõmmata. Ehk siis, mis sa RSS teeb, on see, et ta teeb see veel hästi juba lihtsalt, sa saad niimoodi tootnud sisse tõmmata. Et jah, sa pead küll siin hakkama seda teksti natuke ümber mudima ja tegema seda natuke ilusamaks ja korrigeerima, aga see siiski on alus, et lihtsalt mugat üks oma pilt sisse importima Smilisse. Kuidas siis saab veel RSS voo kätte? Kui üldse näiteks on blogi olemas või üldse, kuidas see RSS voo tegi, on niimoodi, et peaaegu igal kodulehel, põhimõtteliselt iga kodulehel, mis kasutab siis
WordPressi. Nendel enamasti on olemas RSS andmepood nii kui nii olemas. Ja, aga nad lihtsalt ei pruugi alati pilte kaasa võtta. Ja siis kui ma lähen ühe oma lemmik kookida, ehk siis oivalise Oti kodulehele, siis neil on siin hästi sellainen appetiitne ja mõnus kookide valik olemas. Ja kui ma tahaksin kasutada sisult nende kookide feedi, siis ma nemad tahaksid omale kirja põhjalt teha, siis nad kirjutage siia lingi taha lihtsalt feed. Ja saavad selle informatsiooni kätte. Ja ka seda feedi ma tegelikult võin eest edukalt kasutada ka Smiley kirjapõhjas. Ja ka mängusti siis seda agent. Ja kui ma kasutan siit nüüd oivalise tordi feedi, siis see feed põhimõtteliselt töötab, aga lihtsalt see tavaline RSS voog, mis me saame niimoodi feedi abil kätte, et me kirjutame see kaldkriips feed sinna taha, see ei pruugi alati pilti kaasa võtta. Ja siis siit nagu näha, et ma saan küll need oivalise tordi kõik koogid kätte, aga neid pilte kaasa ei tule. Ja siis sellepärast on see plugin natukene parem kasutamise võimalus. Niimoodi. Aga kus on need piltidega mitte saamine ei häiri, siis sa võid ka seda samas teha ilma Smiley pluginata, lihtsalt siis hiljem paned siia igasse kasti pildi juurde. Ja saad ikka seda asja teha. Niimu see ikka miski pärast ei õnnestu. Samamoodi võid sa siis teha seda sama asja ka blogiga, ehk siis näiteks üks meie tore klient on Orbita, kes müüb meie vitamiine. Neil on hästi põhjalik blogi on olemas ja sa saad tegelikult ka blogist see samamoodi feedi kätte, ehk siis lähed blogi lehele, Karl Kriips, siis ja taha tekib kirjutatused feed sisse ja saad samamoodi feedi kätte, aga jälle, kes siit ei tule pilte kaasa. Ehk kui see pilte tahad kaasa ajada, siis nagu jälgi või kõige mugavam moodus. Kui sa aga siis tahad feedi kätte saada ja pilte olemine siit ei häiri, siis saad ka teed kodule, et selle feedi niimoodi ilusti kätte ja sa võin see kasutusele võtta. Nii ma jaganud seda lehte, ma vaatsin. Sellega ma teen uuesti seda. Ehk siis, kui see kodulehel on olemas blogipostituste jada, siis selle sama blogipostituse lehele minnes, Juuli ribale siia taha feed kirjutades, saad ka siit siis uuesti selle feedi kätte, sest kogu selle blogipostituse sisu saad niimoodi masin loetavalt kätte. Aga pilte ei tule siis kaasa. Nii, ja selline siis ongi lühi ülevaade sellest, mis moodi RSS voabil oma kirjapõhjade jagamine teha võimalikult lihtsaks ja mõnusaks. Ma nüüd tulen vaata, kas te küsimusi ka tekin vahepeal on. Nii. Okei, tundub, et ekraani pilt on odunanud. Kui sa ei näinud, mida ma tegin, siis hetkel võid üle küsida täpselt, et kuidas seda asja ma tegin, kus mingi küsimus tekis. Või teine variant on see, et me paneme ka kindlasti YouTube'is arvestuse ülesse, kus peaks see pilt olema üpriski korrektne. Ehk siis vahepeal võib juhtuda, et internetid on lihtsalt mõni pilt natukene jääb häguseks ja uutuseks ja kui seda asja väga hästi näha. Ehk siis seda vabandused. Kui sa ei näinud seda, saati sille märke vaadata, aga samuti hetkel sul on võimalik küsida kõiki küsimusi, ehk siis, et kuidas või siis asja täpselt tegid, kui küsimusi on, siis hetkel on see võimalus küsida. Nii, ma näen, et Stellas on just jaganud ka koovitust, et mis moodi kirjapõhjasid üldsegis teha, et jah, loomulikult, et täna me väga pikalt kirjapõhjade tegemisest üldsegis te rääkin, et pigem just seda, mis moodi seda RSS voogu kätte saada ja kuidas siis seda kirjapõhisse panna, et see tegelikult on üpriski lihtsa tegevus ja sellepärast ka tänane koovitus on pigem sugane lühikene. Nii. Mul täna väga rohkem midagi rääkida polegi, tuligi sugane üpris ühike pooletunnine mõnus väike suutsakas, loodan, et oli teile abi sellest ja ootan veel mõne minuti mõnda küsimust, kirjutage oma küsimusi mulle ja senikaua siis räägin uuesti üle, et kes veel pole ennast kirja pannud järgmistele webinaridele, siis on tulemas veel kaks webinari.
Üks neist on siis sellest, et mis moodi kontakte väga hästi segmenteerida, niimoodi sul oleks hästi hea ülevaada, kes su kontaktid on, mida pärast aga teinud on, ning tulemus on ka autentimisest, siis sellest, et mis moodi lisada SPF-i, TKIM-i ja T-marki oma smiley andmetega, niimoodi, et sul kiireldakse justi kohale. Ning väitaga siis selle tõpinais ära selle, et mis juhtub, kui sul ei ole kuralik autentimist juures, mõjukas see kiire välja näeb sul. Ning kui sa siis teed seda tõntimise ära, kuidas siis su kiripost ka siis välja näeb. Ja samuti ootame teid kõiki Facebooki meelitutmise gruppi. Meil on selline hästi vahva meelitutmise grupp, kus saab oma küsimusi küsida. Nii kui teil on smiley kohta mõni küsimus, siis võite julged seal nii küsida. Selle pärast, et siis saab kõik targemaks, et kui üks inimene küsib ja kõik inimesed vastavad, siis saab ilusti saad vastuse kätte. Nii, ja Triin on meil küsinud väga hea küsimus, et kuidas juhendik, kuidas Cloudflare'is autentimist lisada, seda juhendik protsessilt olemas ei ole, aga sisuselt on hästi sarnane. Et Triin, kui sa jääd sellega hätta, siis meie support kindlasti aitab sind, et me päris igat platformi kohta eraldi juhendit tegema ei hakka. Lihtsalt jõuvahed on nii palju, aga kui sa kuskil tegid küsimus, siis küsi abi meie supportist, meie klenditoegast support.smiley.com ja nemad aitavad sul Cloudflare'is ka autentimise ära teha, kui sa seal ise hätta jääd. Et juhend on meil üldine olemas ja kui Stella jõuab, siis ta võibolla ka jõuab seal siia alla postitada, mõikas see üldine juhend on. Aga täpsemalt me niikuinii räägime sellest siis kahe nädala pärast kolmapäeval. Ehk siis Triin oletest huvatud kolmapäevasele webinarile, kus sa põhimõtteliselt näed zooni baasil ma näitan ära, mis moodi see asja tehakse. Aga süsteem on hästi sanana. Lihtsalt ma olen ka näinud mitmed erinevad platformi, kus autentimine võib üpris teistmoodi algul välja näha, et sisu on sama, lihtsalt neid kohtasid, eks neid kohti, kuhu sa seda TKM sisestama pead, on mõnikord raske üles leida. Aga sellega saab väga hakkama. Ja Triin on kiiles ka juba, nii et väga hea. Siis kelle veel küsimusi on siis järg kahe talle pärast teema autentimisest ka webinari. Nii, ma olen nüüd natukene siin jutustanud vahepeal. Selle RSS mookohta hetke küsimus ei tulnud. Kui tuleb küsimusi, siis küsige ka Facebookis seal sama video all võite küsida. Nagu ma ütlesin, ka meeliruse korpis võite küsida. Ja kirjutage ka meile otse, kas siis supporti või mulle viivika.smiley.com peale. Ning vastame hea meelega kõikidele küsimustele, mis ka selle RSS mookohta tekivad on. Ja tänane õppijamps ongi läbi, nii et aitäh kõikidele, kes vaatasid ja kes järgi vaatavad ja kohtume nädala pärast. Nägemist!